Ahok disebut bakal jadi pemimpin ibu kota baru. Pengamat, memang tidak ada yang lain? Mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama alias Ahok kembali jadi perbincangan panas. Ahok disebut-sebut akan menjadi pemimpin ibu kota negara baru di Kalimantan Timur. Ibu kota negara nantinya memang tidak di bawah kendali gubernur, melainkan pejabat setingkat menteri. Dalam hal ini, seperti badan otoritas yang ditunjuk langsung oleh Presiden Joko Widodo. Direktur Eksekutif Indonesia Political Review Ujang Komarudin meyakini akan terjadi perdebatan di masyarakat terkait isu komisaris utama PT Pertamina itu akan dijadikan pemimpin di ibu kota baru. Menurut Ujang Komarudin, Ahok masih melekat di hati masyarakat sebagai sosok yang kontroversial. Dosen Universitas Al-Azhar Indonesia ini menyarankan tidak menjadikan Ahok sebagai pemimpin ibu kota baru agar tidak ada perdebatan panjang, terutama karena Ahok pernah terjerat kasus hukum. Banyak tokoh lain yang bersih, berintegritas, dan kredibel. Bangsa ini habis energinya hanya untuk mengurusi urusan seperti itu. Cari yang tidak pernah bermasalah secara hukum. Demikian Ujang Komarudin. Sebelumnya, Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi, Luhut Binsar Panjaitan, hanya tersenyum lebar saat dimintai konfirmasi soal pemimpin di wilayah ibu kota baru. Nanti akan diumumkan, Presiden sudah menunjuk, yang saya tahu seperti itu. Tapi biarlah nanti resmi diumumkan oleh Presiden, ujar Luhut di Istana Negara saat ditanya kemungkinan Ahok yang menjadi kepala otorita ibu kota baru pada Jumat 28 Februari.